Шәааи, ҳахәмарып. Уи шԥа? Сара ацуфарақәа шәасҳәоит. Ахәыҷқәа, шәхы алашәырхә, ҳахәмарра. Иарбан зыӡбахә сҳәоу? Аԥынҵа ԥаҟьоуп, аӡы бзиа иабоит, хӡаа ҟәрыла ҟанаҵоит. Сара аҭак жәеинраалала исҳәоит. Ақәаҷа хәыҷы, ԥынҵа паҟьа, аӡы инҭалан, хӡаа рҟәыла ҟанаҵоит. Аферым, Сиҭ, иашоуп, уи ақәача хәыҷы ауп. Ахәыҷқәа, шәара ижәдырма? Иацаҳҵап ҳахәмарра. Иара аԥшьуп, абжьы ҵаруп, кырр-какәу! Уи иазку ажәеинраала сара издыруеит. Арбаӷь ҟаԥшь, аика ҟаԥшь, бырфын жакьа, аҽқәа таԥшь. Аферым, Луман, иудырит. Шәааи шьҭа акәытҵарахь. Араҟа иҟоуп арбаӷь икакаԥшь, арцын акаркар, акәҷышь хәыҷы ашәишәиқәа, аҟызқәа, акәатақәа. Гач, Сиҭ, иҭабуп, ақыҭаҿы анхара даара аинтерес ацуп. Шьҭа сара ирлас-ирласны саалоит.